Muab loo YouTube. No yog peb tus yawm Vaj na, yawm Vaj Muab Xyooj. Peb tab tom ua hauj lwm yuav ntsug tauj tag kis no. Lub no yog hnub vas thib 16, vas thib 16 เดือนสิงหา 2559. Lus, ua cov lus tsis tsau. Nam ci hlo tsis tuag yog, nam yaab xwb ne. Pov kis cas ob peb tug npe puav li ua zag ntuag mus tes sai lawm.